Madam. Hambai, hambai, dada, hambai. Poila no joto no choba ni sibai tei bisi ktal ni ktal khlaigwi choba ni khorang bai nirok no kha kaham tei Tipra haste ni joto Tipra ha ni lukurok no choba ni hamari tei choba ni sibai yaphar. Nirok joto no sai mankha Supreme Court o 20 tarik chini NRC ni hearing. 7 bosor hearing lorai cholaimani ulo Supreme Court 20 tarik o kaisa verdict khaikha je obo state no naigranani nango. Aboni bagwi state no chwng rohoro, obo state naithwng. That means concern obo authority wngkha khe High Court kwlaigo, law o thangkha wngkha khe. Hingkhe borok sakha je nwng puila High Court o naigra di. Obo government ni daito, state government ni daito. Tei obono High Court puila study khainai. Boni pore nirok unfair wngjak khe aphro phaiphi di. Obo hai khe chwngno open liberty, mane sadin khlaigwi nainani bagwi rokha. Sudu chwng Supreme Court o, High Court o simi naimanai hai kok ya. Borok sago je kuno omo concern authority ni thani no nwng omono naimano. Phiyaba Supreme Court khe to last bichar ya diba? Hingkhe ang last bichar o nwng phaiya kho swkang, boni swkango je romthai, aro ronwi borok ni samung no borok bai khaigra di. Karon omo state ni problem no puila state government rok obono khayoni nango. Phiyaba khaya aswk gwdwkma salo. Hingkhe High Court bo haino chwng High Court o case to khaimaya haya, High Court o rohormani chaya haya. Jemon tabo roni je kuno matter no, jodi no tabo somaj ni hoda okra, jodi moyal o rohogra kha, o moyal naigra thwng, omo bahai bo, moyal khaimaya phro khe hoda naigo. Obo hai khlaigwi borok Supreme Court sak baithang borok oro ni o yak rwna naiya kho, High Court naigra thwng. Obo belai kheno uanama singsa. Nwng tabo hoda okra moyal ni panchayat no thol kha hingkhe tei moyal khai di yokno, yokno ma se ma khainai. Aboni bagwi ni borok omono naigra gw je oro High Court omo naigra thwng, oro ni state authority, state government obono naigra thwng. Aphro bo jodi nirok ni unfair wngkhe, nirok ni bwkha musukjak ya wngkhe, musuk twi wngliya wngkha khe, aphro nirok phaiphi di. Hingkhe omo belai kaham kok, hai phano chini jolaimani khe tamo ba. Chwng jolaimani wngkha khe nwng swkang bai de se High Court no order khainai hingkhe ba, 7 bosor tamni chwngno time waste khairwi tongkha ba. Aphro no khaima ble, nwng puila swkang NRC tag khairok kha Assam bai, Assam bai baksa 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 khe chwng thanglaijak kha lempra laigwi. Assam ni no khe roi rohor kha juda khe, chini no khe narwk rok kha. Tani hingkhe Assam bai Tripura ni juda bema, abo bo kwbwi kok. Chwng puila tag khai phro no uana kha. Assam to chwng hai aswk birman kotoi riya kho. Tangwi Assam bai tag khai kha hwnwi chwng uana mani. Borok no tabok sakha, omo Assam ni bemar bai nirok ni bemar le juda kok. Aboni bagwi nirok ni bemar no nirok ni ha ni court asar rok ja tongo, aro ni simi se nirok ma phaigra nai. Khe belai khe omo baisa chini positive sign. Aswk dino state government siya hai khe tong ble. Oro je haphaimani brung brung, High Court bo aboni bagwi kuno phano chwng bo High Court o naijak ya kho, High Court bo aboni bagwi kuno dikdari wng ya kho. Hingkhe tabo to daito rwjak lai kha. Nirok no oro no khaigra sini, nirok ma naigra sinai. State o se bichar nok asor rwjak, Supreme Court ni tola dro ni, aro borok thepai rohorgra kha, hingkhe borok je kheno tabuk ma khainai. Aboni bagwi Tipra haste ni lukurok no ang koboknai. 7 bosor chwng lorai khaimani Supreme Court ni khunjugo tabok bo concern wngkha, omo belai khe bemar doro. Abo borok ni ha ni borok no haro ble, borok twma honaigra no borok bahai khe haro, jawab manrai borok. Omo bwsa kotor kok. Kintu chini jolaimani khe hai twmani 7 years chwngno guriwi tongkha, age rohorma ble chwngno bo. Hingkhe chwng teibo daiti no o bichar no mungsa mungsa jaga sokkhamo. Hingkhe chwng to sai mano oro ni omo wngnai de wngya, wngya wngkha khe ma thanglai phinai. Hai phano jehetu Supreme Court se omo boni tola no guidance khailai ha, omo naigra di wngkha khe bo muchuma nainai. Aboni bagwino belai kheno khatungjaknai kok baisa. Kintu uanajaknai kok wngkha, Tipra haste ni Tiprasa rok NRC nainai hwnwi ani ungklok ungklok thangnai rok biyang khar bai kha. Abo belai uanama singsa. Chwngno Supreme Court ni advocate rok swngkha, aro to dopha yok sama bodol tongo. Tei chini Pradyut ji bo aro ni wo tongo. Phiya ba borok a dino khe se kwrwi bai kha. Hwnkhe je jaga wo Supreme Court o dorbar roi roi kha, hearing ni dino ukil bo kwrwi, borok bo kwrwi. Tar mane surrender khai bai kha. A dino ang bo thang yang thang khe o case pura dismiss wng thang ani. Tini ang thangmani bai se borok ma khna khe bwswk chwng debate khalai kha, bwswk kok amo wng kha. Phiya ba borok sago, nirok mungsa uanajaknai kwrwi thangnai puila, nirok ni concern authority thangra di, boni pore phai phi di, nono ang liberty rogo. Nwng naimaya haiya, nwng naimano. Phiya ba je jaga chwng achoroi tongo, nainani bangwi borok le tani naiya ba, huma kok ya de ba. Aboni bangwi obo belai khe tabok khatungjaknai kok. Phiya ba uanajaknai kok oro no Tipra hani Tiprasa rok o ha o thangwi tongmani mude musuk musuk ya. Musuk khang khang khe chair no, post no, position no, rang no torjak ya gwi dopha ni bangwi choba ma khainai. Oro khatungjaknai bo kok tongo. Supreme Court bichar maya haiya. 500 sal ni Ayodhya Ram Mondir no bichar oi mano. Maya de ba, 7 bosor mungsa ya kho. Chwng ba bikhra ba 7 bosor bai leng leng homa kok se, kintu lengjaknai kok ya bo. 500 sal ni Ram Mondir Ayodhya no o Supreme Court no phirok roi mano. Mane ma maya? Mano. Hingkhe o Tripura ha bwswk sal wngkha tamoni ma yang nai? Mano. Omo bo ronai ronai. Tabok tei kaisa important topic hingkhe oro Assam o wngkha 1971 ni accord khaijak. A accord ni mutabek borok Supreme Court bono ma sima khainai. Chini khe chwng 1971 no sang ya. Jephru chwng 1949 no thang kha, India jari khai kha 1948 ni July ni simi. Abono se chwng nai khe 1951 ni census phai kha. Tabo pura India ni registered office, general office, borok porjonto tak 1951 ni register card ni Tripura sorkar no order rw kha. Sai je man bwswk kwrak. Tabo bo ti hain tongo. Kintu baksa chini Tiprasa ni bo se, Supreme Court o case dismiss wng hwnwi. Chini borok se ulta mwnwi lai phiro. Bo busi soya khlaigwi. Baksa uansuk kha, Pradyut ni Patal Kanya ni case miss wng thang ha hwnwi misti chalai tong kha bo baksa buini dopha rok bo. Aboni bagwi Tipra hani Tiprasa rok no sago, omo belai khe o case kutuk tei kuthuk tei kwplai tei kubuk. Abo hai khe Tiprasa bo kuthukma uansukmung bai, kubuk uansukmung bai, kwplai uansukmung bai o choba no continue ma tlangnai. Abo mangsa uanajaknai kwrwi, tak Supreme se order rw kha, High Court no nai di, High Court bo ma yang khe loge loge pethokma rwnai, ma khe bo bo ma khainai. Tei chini oro 1970 no twi chwng khaya. Aboni bagwi bo 1951 ni census ni mutabek phainai. Obono nirok ta uansuk di kwlaisa hwnwi. Omo tabo yapri engsa borok Supreme Court no chwngno tei waisa, ta hwnai yapha roi rokha hai si. Phiya ba appeal aswkno Tiprasa rok le tabo o sakni ha o bichar mana de muchung. Muchung khe biyang post position bai agreement khailaigwi bisingo chupchap khe kwmai thangma hai kwmai thangmai khe le o hani dopha bo kwmai thangnai. Nirok kwmanai bosong de? Jawab rw di tabo, Tiprasa kwmanai bosong de? Surrender rwnai bosong de? Post position bai paijaknai de? Montri MLA sagwi dophani hamari no khibinai de? Khibiya hwnkhe o case continue thangphinai. Aswkno hambai jotono chobani chibai. Madam. Thik hai, madam. High Court o bophro rwnai madam no, High Court o bophro. High Court o anytime chwng joto certified copy rok, order copy rok joto tobolo ha, anytime chwng rwnai. Aro Supreme Court ni ukil kotor kotor bai ni chwng kok salai kha, borok kaisa uanajakmani kok no nirok no ma sasinai tini. Borok ano swng kha, "Madam, nini jati thwijak kwthwi, kwthwi no nwng bahai khe sosa sinai uanajago. Kwthwi de nirok? O Tiprasa kwthwi de? O Tiprasa kwthwi de? Kwthwi ang khe nirok basa phinai." O Amit bai no chwng phai. Tei nirok ni kuno swngnai tong sa de? Swngna muchungma tongo, madam. CAA jehan to chalu wngkha 2014 ni simi hwnkhe aboni khe bahai khe eko calculate khaijaknai. Nai di, chini demand wngkha chwng CAA no support khaiya. Abo joto sai mano na, CAA ni bagwi chwng joto oppose khaiyo. Chini demand wngkha NRC, CAA no chwng maniya, India government oinai khlaigwi chwngno CAA rwnai hwnwi, kintu Supreme Court o tak jora twi CAA ni kuno implement ba action kuno pha phaiya kho. Abo political, geopolitical issue tabok cholai tongmani bagwi haing tong. Kintu ba aino chwng omo roi tong khang khang khe a CAA phaimani. Aboni bagwi Assam o tabok kwchalai pai khana mle, abo 1971 ni accord khaimani ulo sa se 1971 no Citizenship Act wngya hwnwi kwchalai pai khana mle. Obono bo chwng klangma khe wngnai. Phiya ba o Tiprasa kwthwi dopha hwnkhe le bebak komor nai. Aswk se kok. Aboni bagwino tabo joto sisa di, sisa na nangnai, jodi thangwi tongnai hwnkhe nini bwsa bwtwi o song no generation to generation oro kwplai tongnai hwnkha hwnkhe. Aboni bagwi Supreme Court o je o khorang tisagwi Supreme Court je bichar khaigwi, omo Tripura state ni daitto, borok se haro ble, sorkar se narwk ble, swba ba certificate rwnai, swba ba oro ha rwnai. Tripura sorkar, hwnkhe Tripura sorkar no nwng twmani ha rw, sagra di, hwnmani kok ya de ba omo? Aboni bagwi belai kotor kok se omo. Phiya ba o kotor kok no chwng tabok romani bwswk kotor, bwkha kotor, Tiprasa dopha uansukmung kotor tong, abo se tabok naijaknai. Hambai jotono chobani chibai. Thik hai, madam.